Nuam ei maw tawh guai. Pasian ompihna pen hun tomno sungah zong Kha Siangtho in na a sem lua hi in. Bang hunah bual kilok ding a kingak kimtek hi, bual kilawh hun khat om veve hi. A kilawh hun sungin na kipapkhak leh dam na ngahsa in ciah dite. Halleluiah. Bual kilok a ngal en zong hi nawn loin a kilokna munah a kidiah thei dingin Topan mimal kim nuntaknate hong lawng ta hen. Kha le tuni hun tomno sunga Pasian kammal tawh thailak khawm Lai Siangtho Jeremiah a lian 17 a neu 7na, Topa muangin amah a beel mi in thupha ngah mi ahi hi. Topa muangin amah a beel mi in thupha ngah mi ahi hi. I simkhiat a kammal i tanciat a dingin Topa in hong nungtasak ta hen. I thubulphuh dingin Topa a muang mite ci i thubulphuh ding hi. Version dang khatah sim lehang, Topa muangin Topa tungah lametna a nei mipa mi hampha ahi hi, ci hi. Tua ahih manin Pasian in kuate thupha ngah mi hi ci a, kuate mi hampha mi hi ci hiam i cih takteh, amah a muang mite, amah a beel mite le ama tungah lametna a nei mite pen Pasian in thupha ngah mi, mi hampha mi ci hi. Bang hiam cih leh Pasian tungah lametna a nei mite lamet bei cih om ngei lo hi. Amah mah lametna hi ngiat. Ama kiangah i kisapna khempeuh a kicingin om ahih manin, na zonzon hauhna sum le paite kei sungah om hi. Na zonzon uh inn le lote hong kei sungah om hi. Na zonzon uh pilna siamna hong kei sungah om hi. Ken hong pia thei ing. Ka sungah a vekin om ahih manin kei hong beel unla, kei hong muang unla, kei tungah lametna hong nei le uh cin mi hampha ding, mi hampha pa, mi hampha nu hi ding uh teh cih pen Pasian in hong kamvai khakna hi ve. Pasian ama muanhuaina pen a kammal tawh hong kamciam sinsen hi. Ngen un, na ngen uh leh kong pia ding. Zong un, na zon uh leh na mu ding hi mawk ahi. Piakhia un, na piak uh leh kong dim kik ding cih pen Pasian kammal zuau lo hi. Tuni ciang dong mah nungta in gamtang lai ahi ve. Halleluiah. Tua Pasian muan theihna pen koi bangin kilang ding hiam cih takteh, mi khat i muan theih nangin luseng khat pen kipum muan ziau thei lo ahi ve. I muan theih nangin kikholh phot kul hi. Kikhawl ding, ahih kei leh ama zia le tong khat thei ding, ahih kei leh mi tungah a nasep ngei dan khat va za kha ding cih dan ahih kei leh mi mawk khat pen kipum muan ziau thei lo hi. Tua ahih man Pasian i muan theih nangin tuma kum tul tampi lai aman na lamdangpi sem khin. Van le leite, ni khaksite aman piangsak khin. Cina tampi damsak khin ei. Mittawte khua musak thei khin ei. Tua Pasian a muanhuaina pen a kammal sungah hong guang ahih manin kei hong muang le uh cin na vai khempeuh kong sepsak ding a ci Topa hi ve. Halleluiah. Tua Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Muanna cih pen i neu lai khawng in ah i pate pen kuamah in a zo thei lo ding tuat hi hang. I lawm i gualte tawh kitawng leng ka pa kiang ngen ding hi lianlian hi. I pa pen leitungah a hat pen dan a kingaihsun ahi maw. Zebet pan ka ciah tungtang lai in ah Mungtawngte a lawmte va kikhawl in ah, a lawmte in a van nei khat va laksak se ven cin. Ei la Zebet pan a full mark tawh ciah lian tai ciam maw. Vai khat peuh mun a phiveksa a leng thei setset lian ding a, Zebet ong sai lian cia i sin pen so vengveng lian tua lamsang pen maw. A ki-uitui mahmah cin hi. Cia phei hong kap phei uh a bang te kap lai zang na hi uam. Ka van hong kilaksak hi. Koi ah hi lian ahi ve. Cycle tawh phek delh vingveng mu phei lian. A Zebet pan a i thuat tung zong i cia i lungsim ka so in uk kei si ve. Deihtak ka bel leng tuk val takpi mawk ahi ve. Ka laisai nang ka bang si dan ci. Hong tuk cia i lungnuam lo kikawikawi zel maw. Na nu na pa om hiam? Ka pa om nawn ngei, ka nu bek tawh om ci. Tua leh ciah inla tua ban gam tawh nawn ken ci ka hi. Bang hiam Pasian zong a tate Satan in ah i lungnopna hong guksak hi. Pasian thu sungah i nopsakna hong guksak hi. Nupa ki-itna khawng hong guksak hi. I cihtakna khawng, i thumanna khawng hong guksak hi ve. Tua bangte i pa heh mahmah hi ve. Johan lian 10 neu 10na sungah dawimangpa pen gu ding, that ding, susia ding hi mawk hi. Ahi zong Pasian ahih leh a tate pen a om mawkmawk ding phal lo, a ci thei ding, a nuamsa dinga Pasian geelna ahih tak cianga tua Satan hong guksak khempeuh Topa Jesu singlamteh tawh hong losak khin ahi ve. Halleluiah. Tua Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Nidangin zong Pasian thu sung nuamsa ngei mah ve ni aw. Nidang Pasian phat a lamlam mah zong hi kha ve mah ni aw. Bang haksatna tuamtuam hiam khatin i nuntakna pen hong ciang toto, hong cian toto, i nopsakna pen kimu lo semsem ahi ve. Tua hi ciang na haksatna sang Topa hehpihna lianzaw hi. Halleluiah. Na lungkhamna sang Topa hehpihna mah lianzaw veve hi. Pasian hehpihna na tel taktak leh haksatna tungah lungdam ko thei ding ahi ve. Tua lungdam na ko thei takte na haksatna pen hong tuisuak ding, hong cim ding, gualzote tungah gualzo pen. Halleluiah. Suaktate tungah suaktatna taktak pen na sungah hong om ding ahi ve. Halleluiah. Tua Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Mary Martha te pen Jesu tawh a kikhawl ngiat uh hin, Jesu pen amau inn ah zin a tung den, a zingvai nitakvai an khawng huansak uh, an a lui uh, kithuah in a zia tong kitel mahmah in, nidangin a kalsuan zelna ah, khuasung a paina khatah, micinate damsakna, mittawte khua a musak theihna khawng tel mahmah uh hi. A inn pen zin tun napi a a neih ahih manin Jesu zia tel mahmah a, Jesu nasep theihna hong tel cihtakin tel uh hi. Ahi zong ni khat a sanggampa uh a cina in tom gen leng hong si hi. Hanah zong kivui khin ta hi. Jesu koko mah ve aw. Ahi zongin Jesu a cinat a ko tungin pai pah lungdam lai thei vem. Ahi zongin leitung dan tawh ahi thei nawn lo dinmun pan Pasian dan hong pai pan ahi ve. Halleluiah. Han sungah kivui khin mah hi zong ui khin mah ding hi. Ni li pha khin mah hi. Ahi zongin Jesu hong pai-in na sanggampa uh koi-ah vui na hi vuam a cih takteh han a paipih vengvengin deihtakin kiko-in Lazarus hong tho in cin samkhia hi. Hong thawhkhiat khit takteh lam pai thei pah zetzet lo hi e. Khua zong mu thei pah lo hi e. A khut khete tang thei lo hi. Bang hang? A han kitunna puanpi in a pumpi tuamcip lai ahih manin hing nungta cih ciang bekin lam pai thei lo, khua mu thei lo, a khut tang thei lo hi. Tua ahih manin i tapidaw nuntaknate sungah Jesu Khazih Honpa Gumpa in sang khin napi hangin, bang hangin mite in i gah hong mu thei lo, bang hangin i khutte tang thei nai lo, bang hangin i khete na sem thei nai lo, hong khih khat om den lai hi. Kum tampi sung na ci le sa nungta khin mah ni teh, ahi zongin khatvei na sih loh a pelmawh ahih manin tua sihkikna panin thawhkikna nuntakna sungah nong kalsuan takteh hong khih khat om kha lai mah inteh, ahi zong tua khempeuh hong phel nuam pen Jesu ahi ve. Halleluiah. Nang ni bangzah, kal bangzah, kha bangzah lawhsam khin. Kha bangzah nasem nei lo om khin. Kha bangzah senpi nawn lo khin. Kha bangzah na gel na vaihawmna khempeuh tangtawn a sicip khin hiam? Tua khempeuh pen Topa Jesu in a phong kik ding, nuntakna a pia kik ding, lamet bei mite lametna a pia kik ding a Jesu hong pai ve. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu na koh nak leh amah hong pai ding a, leitung dan tawh hi thei nawn kei mah inteh, pilna siamna zong phong kik zo nawn kei mah inteh, na lawm na gualte in zong na mailam ding hong gelsak thei kei mah inteh, ahi zongin na mailam a dinga gelna hoih a nei den pen i Pasian bek om ahi ve. Halleluiah. Tua Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua i Pasian hong gelsakna pen eite a kicing muanhuai lua ahih manin keimah hong muang un. Kei nong muan uh leh na vai khempeuh hong ap un. Tua kei nong sepsak ning a ci ahi ve. Kei hong bel un, nong bel uh leh keimah limtak kong kem ding hi a ci Topa ahi ve. Topa i muan theih nak leh bang hamphatna hong kep vingveng pah hiam cih leh, Kala Lai Siangtho sungah amah a muang mite adingin bang ci? Topa hoih hi ci mawk hi. Topa na muan theih limlim nak leh thudang bangbang pai lo ding, Topa kiang pan a hoihna le a hehpihna a khang tawntung in kizom paisuak ding mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Topa hoihna in na nuntakna sungah hong tan takteh Pasian na muanna kisik lo ding ahi ve. Mi khat i muan takteh vai khat peuhpeuh hong sepsak ding takteh khatvei kan lem khin lo hi. Sum mun khatah va leitawi lecin na lawm dangte khong leitawi nuam le hong gen uh maw, hong ci het lo ding hi. Hong leitawi kikkik zel uh maw zong ci lo ding hi. Ahi zongin Pasian pen amah na belh nak leh, Late 46 tang 1na sung bang ci? Pasian pen i belh leh i thahatna hi a, haksat hunin hong huh pahpah pa ci ahi ve. Hong huh zelzel pa zong ci kei vua guai. Hong huh pahpah pa ci mawk hi. Na haksat hunin na innkuanpihte in hong theihpih khin lo ding hi. Guamthuk sungah na om zong, khuamial sungah na om zongin, na tuahkhak thu khempeuh Pasian geelna sungah om ahih tak cianga aman hong thei mawk hi ve. Na tuahkhak thute aman tel lua hi. Tua pen na tuahkhak thute pen nang report to ding, Topa kei hi cing, nang lo hi thei keng na cih nak le ama nasep kipan ding mawk ahi ve. Halleluiah. Topa muang i cih takteh ei hih theihna suang nawn lo ding, ama sep theihna muang nget ah i leitung vai khempeuh nusia, Topa tawh i vai teng i ap theih takteh aman na a sem thei pan hi cih zong a kiphawksak nuam hi hang. Late 118 sungah en leng bang ci, mi i muan sangin Topa belh ding hoihzaw hi. Uliante i muan sangin Topa belh ding hoihzaw hi mah na ci hi. Pilna siamna tawh vai khat peuhpeuh hong hawmsak zo ding mi zong om kha mah inteh. Hauhna sum le pai tawh zong na kisap khat peuhpeuh hong vaihawmsak zo ding om kha mah inteh. Hong vaihawmsak zo tawntung lo ding uh hi. Hong pia kim, hong pia thithe zo tawntung tuan lo ding hi. I muan pente zong si thei veve hi. Hu khat vei i dik pen dik nawn kei ziau leng a kisi hi lel mawk hi. Tua hi ciang mipil pente hong si thei, mihau pente hong peng tuan lo. Tua hi tak cianga leitungah i muan theih dinga building hoih pipi i lam kei hang, buk nadingah a muanhuai om lo. Building lian semsem, kip semsem, sih nading tawh kinai semsem hi zaw hi. Nungtenga zinlinna bang ngaihsun leng a building hoih tata nuai a om teng mah zong a si zaw hi mawk ahi maw. A tichia hi zaw hi ve. I le ei lam khawngah bin sung hoih om pen a bang lo teng zah a huih teng na leng khe mangin mate, i tuang tu dih bang om nawn lo liang ahi maw. A tua hong ngaihsun leng a Pasian thupha hoih lingleng ahi. Na cina uh a guai. Pasian thupha ci pen hih ci ngaihsun leitung mitmuh tawh inn hoih le hoih kisa kha pah hi. Hihte in a inn uh thupi lam si e, thupha sang si e, kici kha thei hi. Kawlpi dungsuk bang en lehang inn hoih tampi kilam zihziah a inn vuah zan khat nangawn a ngen kong tampi tak om hi. Bang hang a ngahna thupha uh mal lo. A ngahna uh lampi mal lo ahih manin bangcikte inn hong kiluh tam, bangte bang hunte palikte hong pai tam, bang hun ciang hong kiman tam cih bekbek ahi ve. Hau mah uh e, nuamsa mah uh. Ahi zongin a lamsa inn sungah a zi a tate tawh ankuang a um khawm lo mi tampi tak om hi e. Tua ahih manin na thuphate sim kik lecin maw, inn hoih lo hi masa kei ei. Na cidamna mahmah, cidam taka an kam lim taka meh lim tuam zong bawl kul se lo a, a om bangbang tawh an kam lim taka na nek theih pen Pasian thupha hi ve. Ci lo maw guai? Aina, ei a pen Pasian thupha hi dan pen aksa le ngon zo huan kak hi lai maw. Taiseng khon lo ci dan maw. Aksa zuan kangsak hi lai maw, tua lim mahmah hi lai maw. I bawl khempeuh pen limsakna pen i kam sungah Pasian tawh an kam limna hong pia tua thupha hi mawk ahi ve. Mi in an kam limna zatui zaha tampi lei kei. Siavuante kivelsak kilak den kei hi ven. Ahi zong nisima an kam lim taka Pasian in hong zatsak pen tua na thuphate lungdam koko thei lecin manpha hi. En thupha i cih takteh i ngah ngei lo khat i ngah pateh tua bek thupha sa kha hi ve. Gen ngei ing hi zong Pasian in ah i lei zawh loh ding khempeuh a free a hong pia hi ve. I lei zawh loh ding khempeuh Pasian a mawkna hong zangsak. Ahi zongah tua hong zatsak a mawkna khempeuh pen a thupi pen hi zen ahi ve. Huih om lo a kinungta lopi. Na cina vua. Hei cia huih pen a mawkna hong zangsak napi in a manpha pen hi mawk ahi ve. Zan khat zato huih dik le tampi bei dih ven. Tua na dik hiauhiau huih pen Pasian a khawnkhong piak nuntakna tungah lungdam na ko theih leh Pasian a lungkim hi pan ahi ve. Pasian lungkimna i ngah nak leh lungkimna tungah a banban hamphatna ding thupha tampi hong kia hi cih zong a kiphawksak lai hi hang. Job nuntakna en lehang thupha sang mahmah hi ve. Bang dinga thupha sang mahmah, hauh cih takah a hau mahmah kim lai. Bangmah nei loin a ta teng si khinin a hauhna khempeuh in taisanin a tungah meima tumin tuamin genthei takin bang hangin om hiam? Hih bang hun sungah a om laitakin Job a dingin thuak hak mahmah ding ahi ve. Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Isaiah lian 40 a neu 31na sungah, ahi hangin Topa muang mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi ci ahi. Topa muang mite a cina lo ding ci tuan lo hi. Topa muang mite lawhsam ngei lo ding ci tuan lo hi. Topa muang mite nuamsa den ding ci tuan lo hi. Topa muang mite pen a ci uh na thei mah ven taw. Ahi zong Topa muang mite cina mah inteh dam kik ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Topa muang mite lamet bei kha mah inteh lametna thak ngah kik ding. Topa muang mite a nuntakna uh daupai lohna tuak kha mah inteh Topa a muang daupai kik ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen Topa a muang mite nuntak zia ding hi. Pasian muanna na nei kei leh na nuntakna vai khat peuh lungkiatna nei lecin sih ding bek tum ding na hi ve. Lungkham haksatna tawh mi a si nuam tam kei hi. Inn tung pan a leng vengveng zong mi tawm nawn lo hi. Bang hang? A lametna uh om lo. Topa sungah lametna na neih kei le maw, leitungah nuntak nang a dingin hamphatna om lo hi. Leitung lametna taktak hong pia thei kei, lungmuanna taktak zong pia thei kei. Tua khempeuh tungah lametna tawh a kidim i nuntaknate sungah i kitangsap khempeuh a nei i Pasian bek ahi ve. Halleluiah. Tua tungah lametna na neih nak leh nang pen lamet bei ci om lo. I Pasian pen hong pia lah dingin zawngkhal lo. I thumna i taunate hong za lo ding a beng ngong lo ci ven. Amen. Tua Pasian pen muantak ahi ve. Late 34 tang 8na sungah Topa tawh kikhawl phot unla ama hoihna thei un. Amah a bel mi in bangci mi lungdam ci ahi ve. Topa na belh limlim nak leh nang sungah bang lungdamna hong pai ding mawk ahi ve. Mary Martha tenah Topa nak bel lua ko vengveng uh ahi tak cianga a lungkhamna khempeuh lungdamna hong suak ahi ve. Halleluiah. Job nuntak lungkham mahmah ding, a zi nangawn zong hamsia kei hi. Ahi zong aman Topa a lametna khahsuah lo, Topa a muanhuaina khahsuah lo ahi tak cianga Topa lametna thak a pia kik hi mawk ahi ve. Khat veivei te Job nuntakna i ngaihsut tak ciangin amah pen Job cih lim pen zuau khempa hi a, a kipat cilak pen zuau hi mawk hi. A ngah khempeuh zuau pana a ngah tohtoh hamphatna, lawhcinna, hauhna, minphatna khempeuh pen ni khat ni tak beimang hi. Thuman thutak lian tawh Pasian kiang pana na ngah hamphatna hi kei leh tawlkhat nuamsa mah ni teh, ahi zong hong bei siang hun om ding hi. Job a neisa khempeuh hong bei siang khit takteh Pasian tawh hong kilai, vantungmi tawh hong kilai. Tua hong kilai khit takteh Pasian in min thak khat pia pan ahi ve. Israel tawh laihsak ahi ve. Zuau khempa pen Israel tawh laihsak hi. I nuntaknate sungah ei angsung hamphatna hong ciang peuh a vai i gelgel leh tawlkhat sung nuamsa kha mah ni, ni khat ni tak hong bei vingveng thei hi. Tua hi tak Pasian mah tawh sun le zan a kilai a thu ngen a Pasian maipha zong a na ngah hamphatna kip bek ding ahi ve. Amen. Job in zuau khemna tawh ngah hamphatna khempeuh a vekin a ta teng zong sit lo bei siang kik ahi ve. Ahi zong Pasian tawh hong kimu kik takteh, Pasian mahmah pen hong zon kik takteh, Pasian tawh hong kilai kik takteh min thak khat hong pia in, ta tampi zong pia kik in, leitungah Job tate zah a hoih om lo ci liang ahi ve. Pasian na hoih tawh hong lungkimsak nuam ahih tak ciangah i nuntaknate sungah thuman thutak ding pen thupi mahmah hi cih zong a kiphawksak hi hang. Late 21 sungah Topa a muang mite ling het loin a om tawntung bang ci ta, Zion mual tawh kibang hi ci ei ve. Job pen ling het lo hi ei. Aman a muanpa tel cih taka tel ahih cianga hong damsak kik ding hi. Hong ci theisak kik ding hi. Amah pen na khempeuhte nakpi, na khempeuhte pianna bulpi hi cih tel lo ahih cianga haksatna sungah a om hangin amah tuk lo. Zion mual man kip hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua i upna, i muanna pen Zion mual bang a kip thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Job a lian 22 a neu 50, 25, 20 bang ci hiam cih leh, vanglian Pasian pen na kham le ngut hisak lecin, Pasian muanin na nei tawntung dinga, na lungdamna bulpi amah ahih lam na thei ding hi ci ahi ve. Leitungah a manpha pen kham le ngun mah hi ei. Tua kham le ngun zah mah in na Pasian muang lecin a ci ahi ve. Kham le ngun na lunggulh zah mah bangin Pasian lunggulh lecin a ci ta ahi ve. Tua hileh bang ci ding? Na lungdamna bulpi taktak thei ding, tel ding hi mawk na hi ve. Tuate lungdamna taktak tel lecin Pasian in nang a ding a siang ngel ngei lo hi limlim ahih tak cianga na lungdamna hong khang semsem ding ahi ve. Halleluiah. Tua pen ei Topa Pasian a muangmite pen i Zogam i Kawlgam zong vun le vai suakin sem ahi. Ahi zong Topa a muangmite adin i gam i lei hong hoih kik pelmawh ding ahi ve. A kisia inn le lote hong kilam kik ding. A kisia biakinnte hong kilam kik ding. Nidanga i cih theihna mun sanah Pasian phata khuang le lamna tawh Pasian i phatphatna munah huhingte mah Topa in hong zangsak kik ding hi. Topa kha pen lam thak honsak kik ding ahi ve. Tulaitaka gamdang tuamtuamah i omna pen i sin theih ding teng sin semsem ding. Gam thum lamte bang hauhna sum le pai kicing khin mahmah ta ding. Nidang khatte Pasian inah Israel mite Egypt gam pan a Khanaan gamah a zot ding takte kham le gun pilna siamna tawh a zotsak kik mah banga, tulaitak gam thumna a tung khinten pilna siamna a kicing nei ta uh hi. Hauhna sum le pai zong billion tampi om hi hang. Tua khempeuh pen i gam i lei tawm hong kihon kik takte amau teng pen company ding vive ta hi. Company lianpi hong thawng dingah tua mun sangah Zomi teng ci thei kik ding hi. Topan sem thei lua ahi ve. Tulaitakah na hauhna sum le pai pen kham le gun tawh Topan gamdang pilna hauhna tawh hong ciahsak kik dingin i gam i lei puak kik ding. Topan khanlawhna tawh hong nawk kik ding mawk ahi ve. Halleluiah. Tua khanlawhna pen a lunggulh hi ve. Tua ahih manin Kha Siangtho hunah Kha Siangtho mah tawh i kalsuan kei leh ma kitun zo lo. Tui tungah pai ding, setbung tawh pai le tum lel ding ve cin. Aina, vantungah leng ding mawtaw tawh na hawl keng leng thei lo ding ahi. Vantung leng ding le vanleng mah na zat kul. Tui tungah tai ding le tembaw mah na zat kul. Leilakah tai ding le mawtaw mah na zat kul hi. Tua ahih manin tuhun pen Kha Siangtho hun hi. Kha Siangtho dan tawh na kimakaihsak theih kei leh tum ding ahi ve. Tua hi ciah Kha Siangtho in a mite tungah lampi thak tampi hong inah, a lunggulh mite tungah vision tampi pia, makaih in Topan lamsang ahi ve. Halleluiah. Tua Kha Siangtho makaihna tawh a nungta dingin Topan thupha hong pia ta hen. Topa a muang mite nuntak zia ding bangteng om hiam cih leh, khatna thakhauh ding, hangsan ding, lungkia lo ding cih thupi hi. Late 21, tang 14na ah, Topa muang in, thakhauh inla, na lungsim hangsak in, Topa muang in ci hi. Hih Lai Siangtho pen tha ngah mahmah ka hi ve. Nungkha khat in zong hum selung ka ngen ngei khat hi inah, Topa muang mite pen thakhauh ding ngiat, bang i muanpa kicial hi mawk hi ven, bang mei dawidawi lai ding. Topa muang mite thakhauh ding, hangsan ding, vision nei lo hangsan ta sem ding hi ta hi ve. Topan hong mapih ding, Topan hong zawhpih ding, eite langah Topa pang hi ven. Halleluiah. Joshua-te pen Jericho khua sim dingin hong pai uh takteh, leitung pilna siamna galvan tawh sim ding leng cikmah hunin tua Jericho kulhpi cim ngei lo ding hi. A Jericho kulhpi tungah sakol nih kipaipil a tai hialhial thei mawk hi ven. Tua bang tawh gualzawhna ngah ding cih pen leitung dan tawh hamsa hi. Joshua zong hamsa sa hi. Ahi zong Joshua in Topa muang ahih tak cianga Pasian na muan khit nak leh amah nong hopih hamtang ding hi ve, na kalsuan zia ding maw. Tua hi cianga Joshua a lian 1 neu 9na sung bang ci, thu hong pia khit hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa Pasian nang tawh hong om hi, a ci hi, ci ahi. Pasian muanin na neih theih nak leh amah lungkim ahih tak cianga na paina peuhpeuh ah kong ompih ding hi mawk ahi ve. Pasian hong ompih peuh lo vai khempeuh a siang ahi ve. Mi muan thei khat, mi thupi khat tawh kikhawl leng zong nuam mahmah hi ei. Zong ki-en ngeingai se hi mite. Hampha tak ei. Ahih kei leh ka lai amah mapa tawh man kizaih kha ci zong, a man kizaih no hampha kisa kei hi mawk hi. Bang hiam cih leh mi hampha khat tawh kikhawl kha hi ve. Nidang in ah Tamu lamah engineer khat tawh kikhawl kha in, Tamu lam lei bawlna khempeuh a zui kawikawi ka hih cianga, i paina khempeuh ah an nek sum piak kul ngei lo hi ve. Na duh bangbang la in ci, i lak ta la. Pai ni hi den kei, sum pia lo piak kul lo. Mun khat peuh ama min tawh i pai nak leh i nek nopna bulah sum piak kul ngei lo mawk ahi ve. Tawlkhat bang kithau man lo ahi. I duh bangbang kine thei. A Kawlpi ne, Tamu ne khempeuh ah, sai khempeuh ah i ut ang kipai thei, a min ngen peuh leh sum piak kul lo mawk. Bang hang, amah mi muan khat hi ven. A nasepna khat pen thupi, min zahtak ahih tak cianga. Tua ciang i Pasian nasepna zong maimai lo. na lianpi sem bawl ahih mana Pasian pen a muantak ahihna pen hong kilang lua mahmah hi ve. Pasian muanna na nei theih nak leh na mailam ding pen Topan kong honsan nei hi cih zong a kiphawksak hi hang. Isaiah 41 neu 10na sung bang ci hiam cih leh, nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong huh in kong honkhia ding a, nang hong thakhauhsak in kong huh ding a, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi ci hi. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in, hi pah hi Pasian a pen maw. Ei pen tonkhawm gige na bang lo khat leh kitaisan vengveng pah hi hang maw. I nuih hang a man ahi ve. I kikholhpih mahmah khat tawh bang lo khat tuak leng tonkhawm ni cin, bang lo khat leng kinunghei nawn lo hi hang. Tai vengveng hi mawk hi. Ei suahtak nang leh kuakua mah leh tawh a kilau nawn lo tai. Ei suahtak peuh leng ci tai. Leitung khang khat sungah mi muan theih nam khat bekin na om na hiam? Cihtakna a maw, sum le pai a maw, gel le vaihawmna a maw, thumaanna a maw, mi khat na veng na pam maw, ahih kei leh na khuapihte maw, ahih kei leh na u na nau sungah maw, khat limlim amah muanhuai hi. Na muanhuaina khat bek hong ciap khak nai kei leh leitung nuntak thaman om lo hi. Tua ciang nang pen na lawmten bangin hong muang, na khuapihten nang bang dan hong muang, na kikholhpihten nang bang dan hong muang cih thupi hi. A mi muan tum tenga i om kei leh bel tua vai sa a pia hi ve. Tua taitai dih mai tai maw. Hong zui zo kei ning cih dan tai hi ve. Pasian hong ompihna pen lau kei in, hong ompih ding, na haksat leh kong huh ding a ci Pasian kammal pen a kammal bek hi hang, ei muh loh hanga eite tawh hong omkhawm ding, hong omkhawm gige hi ve. Lai Siangtho sung bang ci? Timote nihna a lian 1 neu 7na sungah bang hiam cih leh Pasian eite tungah meidawina lungsim hong guan lo a ci hi ve. Thahatna, ki-itna, pumpi kiukzana lungsim hong guan hizaw hi ci. Pasian hong guat pen hangsanna hi ve, thahatna hi ve, meidawina khawng hi zalzal lo hi ve. Maw, ei pen a meidawi lamsang pang zalzal zel hi cianga vai khat peuh kihawmkhawm thei lo hi ve. Launa cih pen ei bek i omte kilau pha deuh ahi ve. Hong huh ding, hong panpih thei ding, haksatna khat i tuah takteh hong don thei ding a om loh takteh kilau thei hi. Mi kician khat lo sang bel ui kician zaw lai maw. Mi kician lo khat tawh i omkhop sangin ui a, ui tawh leh gamsung khat ah hong cing sensen ahi ve. Hong zui setset lian. Amah zong a si ngam hi mawk ahi ve. I mai kikham vengveng hi ven. Ui bang pen a dam pai mu ngei lo ding ahi ve. Ui dam pai mu ei kua teng om. Ui pen tai ciangciang ding ahi ve. Lamton ding leng na tai ciangciang. Gamla tu leh a sun na thaka hong ngak. Ui dam pai ci om ngei lo. Ak bang pen zingsang khang ma ci om ngei lo ahi ve. Ak khang ma na mu ngei na maw. Nidang lai-ah tanglai i pu i pate pen amau a lam hi mawk ahi ve. Nai tawh zingsang a tho vai a kuan lo a kuan teng mawk ahi ve. Ak pen a khe a bai zonga a kha kitan zonga zingsang a khuan a khuang veve se hi ve. Ak na huan a kiban lo hi mai guai. Tua hi ciah tuni pen ak sen ciang khat in maw. Taito le hoih ve. Pasian maipha zon na zong ding, nasepna gam hi mah, hun i ngah kei le bel tua gen thei khang. Hun ngah ngingei le bel tua pen i khuan hun ah a khuang thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Paunak lian 3 a neu 5, 6na sung bang ci hiam cih leh, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in, na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man hong lak ding hi ci hi. Muanna pen a puatham ciang bek om, lungsim tawng tawh muan om, a vekpi-ah i muan om ahi ve. Muang inla i up zawh loh pawlkhat om gige hi ve maw. Mah pai muan hang hi zalzal vua ci dah khat om veve hi ve, hi khinkhian veve hi ve. Tua ciang a muanhuaina taktak mi kim tungah om lo. Khat tungah muanhuaina pen a khat tungah a tua zah mah muanhuai lo zel thei hi ve. Tua ciangah i Pasian pen i muan le i lungsim takpi tawh muang ding. I hihna khempeuh ah amah phawk ding hi mawk ahi ve. Joshua tenah Pasian muang ahih tak cianga a galvan ding khempeuh en leng lah Jericho cilna om kei. Ahi zong a lungsim khempeuh Topa muanna, a hihna khempeuh amah phawk ahih tak ciang Pasian in galvan ding a hoih pen lampi man pia mawk ahi ve. Bang lampi man pia otna tawh hi ziau lel ahi ve. Tua ciang Pasian na sungah galvan namkim koih hi cih pen i phawk ding thupi hi. Na haksatna khempeuh a cim zo ding galvan zong om hi. Na tuahsiatna khempeuh zong a phisian zo ding galvan om hi. Na thanemna khempeuh zong a phisian zo galvan na sung koih hi. Tua pen i phawk ding thupi mahmah hi. Tua galvan pen otna tawh deihtaka pengkulte tuma hong ot lian uh takteh tua Tua Jeriko kulpi cim meimai lel ahi ve. Tua in Pasian kiang pana lampi mal a ngah uh hi ziau ahi ve. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang, nang theihna na suan kei limlim nak leh Pasian na gualzawh nang, na dam nang, na cih theih nang, na lawhcin nang lampi mal a man nei lua hi cih pen a kiphawksak hi hang. David bang en ve vua. Naupang mahmah, a Israel bup in a lau kei uh, awk le zong a lipkhap kei uh hi napi in, ahi zongah Pasian muang in, ahihna khempeuh ah Pasian na phat na phawk tak ciangah lampi mal na lak ziau in, galvan tampi tak tawh a kizo lo khat pen saililon khat tawh gualzawhna pia hi ve. Tua lampi mal hi lel ahi ve. Na cina vua guai. Deihtak kituam sitset mah ve aw. Ahi zongah a tal liana sailungtang tat ciang dia a huih dik nangah a vang lian mun sanah tua sailungtang tawh a kituak lian ding mah Pasian suang tawmsak in lampi mal hi laitak ciangah khatvei lo dah amah muk tu hi lel ahi ve. Kha tampi a simsim uh Goliath zo ngei kei mah uh. Ahi zong Pasian a phawk tawntung den mi khat in Pasian lamlahna ngaitak cianga Israel gambup suahtakna pia, lungmuanna pia David suak mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man i hihna khempeuh ah Pasian i phawk tawntung nak leh i innkuan a ding lampi, i pawlpi a ding lampi, i khuaitu a ding lampi Topan hong honsak ding hi cih. Tua teng a kingen to hi mai ni ei guai. I nai cing kei tai te maw. Hin bangbang le i vekpi in ding to photphot ni nah.